Rif Trend, dinni tmerqa. Arwaḥ a nessaram kur ass ijj unaẓur, a nfaja nessefsi abbeẓ-aneɣ deg ur. Ad tḥessem izran, ad qqimen d remtur, a nessaray Arrif-nneɣ zi Lḥusima ɣer Nnaḍur. Iṭennec taẓermaḍt, issneɣ mayemmi tettru, iwmi d ayi-tejna, iqḍiɣ am ufiru. Iqseḥ lḥubb-nnek, izid ur iɣemmu, ma ɛad ad k-nfiɣ, ddurɣ awd-inu. Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, ndewwer-d ɣawem ɛawed g ijj n texrast jdid, Sariq Buziyan. Taxrast n nhar-a spécial, porque kid ijj n učma inu iɛizzen, kid ijj n artiste, tegga dayi aṭas n plaisirat cexṣiyan, u tuɣa-d zeg iwdan i kidi ibedden di aṭas n leḥwayej. Lmuhim, cmeq waxxa tessawar, qɛad wac meɛqiren ca, wac meɛqiren ca min teɛnid, porque di tsaɛet ɛad wa tbinid ca. Lmuhim, aytma d suytma, bra ma nkeṭṭa ikum di tmaziɣt, nhar-a akidi la grande star, aḥsen muɣenniya di ttarix n Arrif, ɣari cexṣiyan, učmat-nneɣ Layla Cakir. Layla. تبارك الله عليك. واش تجيد مليح؟ مليح. كلشي لاباس؟ والله إلا وحشغ cemma. والله إلا ura necc weḥceɣ-k, weḥceɣ Nnaḍur, weḥceɣ awal n Nnaḍur. Aṭas wac m-ẓriɣ di Nnaḍur, cḥal seg wami wa ṭṭaɣ? Iwa, ra ḥarem d acu ɣa iniɣ, di 10 snin usiɣ di jumar. Di 10 snin tusid di jumar? Di jumar, wah. Waw. Wah. Nhar-a zzay m-ssariɣ Nnaḍur s tjir. Wallah, weḥceɣ-t aṭas, weḥceɣ Imaziɣen marra. Lmuɣenniyin-nneɣ marra, a ten-iḥfeḍ Ṛebbi ura nihni. Send illa spécial lḥelqa-ya, awwel merra tnekk s tjirt. Lac? Wah, s mayemmi, porque tiwecca atuya ɣas ṭṭiyara tiwecca, giɣ-as tilifun, u tectuɣ ɣari bu rexba, u wa tusi ca ɣer Nnaḍur. Tus-d ɣer Ṭanja, texdem ssehra, zi ssenni truḥ direct ɣer Sɛidiya, texdem, rriɣ-d rexba zi Sɛidiya, llaqt di Sɛidiya, giɣ-as tilifun, nniɣ-as: Layla, aqa-cem di Lmeɣrib? Tenna-yi wah. Nniɣ-as: melmi d ɣa tased ɣer Nnaḍur? Tenna-yi wa tis ca ɣer Nnaḍur. Tenna-yi ad aḥeɣ ad ẓaɣ yemma direct ɣer lxarij. Nniɣ-as: ma yemkenc a Layla. Tenna-yi wa ɣari mic ɣa ggeɣ a Buziyan. Nniɣ-as: Layla, ma yemkenc ad tased ɣer Lmeɣrib wa kidi tegged ddura s ṭumubil. Min tegga? Tenna-yi: cuf a Buziyan. Tenna-yi: wallah ma ɛrif xafi tɛizz. Tenna-yi: wallah ma ɣa k-d-aseɣ. Tenna-yi: aqa-c ggwaɣ-d ɣak rexxu. Teṭṭef abrid meskina, rexxu ɛad abrid, tus-d ɣari zi Sɛidiya ɣer da. Layla. I love you. I love you too. Wallah ila. Cuf, necc zi lebda tɛizzeḍ xafi, u zi lebda qqaɣ deg uɣembub-nnem u deg uɛrar-nnem. Nhar arumi tusid xṣiṣan ɣa bac a kidi teɛdud di lḥelqa. Wallah. Wallah ila ṣfaḥ ḍi. Usiɣ-d xak, usiɣ-d ɣer Nnaḍur, weḥceɣ-t aṭas. Iwdan n Nnaḍur marra, lmuɣenniyin marra, marra. Ɛizzen xafi, mɣaɣ kiwem danitit. Tḥibbiɣ kenniw marra. Wallah, I love you. I love you too. Wa ssineɣ mac d ɣa teffeɣ s linara s tjirt, lmuhim, giɣ lmejhud bac ad saqaɣ lḥelqa s tjirt, waxxa ɛemmas ma xemmaɣ lḥelqa, maca umi kidi Layla, ssneɣ illa teffeɣ ḍa u ḍa. Yak a Layla. إن شاء الله. Yak a Layla. إن شاء الله. Waxxa, merḥba. Meɛna d amezwaru nessiwel x uɣennij-awa, aɣennij-awa. Wah. Aɣennij-awa, aɣennij-a beɛda iḥeyyeḥ azyen melyun, ma ca Allah, di 20 yum. Mami-inu d azehwani, kun nhar d tjiri. Manic, ma tɣennjed waha, manic anɣa mami-nnem d azehwani. Necc wa ɣari bu mami qaqeɛ. Wa ɣari min ɣa ggeɣ zzit. Wa ɣari min zzit ɣa ggeɣ. Mami walu, ɣari aytma. Ɣari aytma. Aytma. D mmi-m Adam, Adam. Jumhur-inu, Adam-inu, d Ḥemza-inu. Ṭawan-nnem, wah. Ḥemza, taḥiyati. Ɣari ɛawed jumhur-inu, qa ṭawa-inu, d aytma, d yessetma, kulci, jumhur, ṭawa-inu d jumhur-inu. OK, yeɛni iwaren, wi d am-iggin iwaren n uɣennij-a? Ittas-d ɣa 6 n ṣṣbeḥ, iggi-t ujuḥ n ja di studio n Anir Music, n manager-inu. Cini ṣṣaraḥa wa ssineɣ tuɣa waḥed ɣ ca, maca usiɣ-d ufiɣ kulci. Kulci yujed. Kulci yujed, wah. D mani nni xseɣ ad am-iniɣ, awwel taɛamul-nnem ak Amal Anir Music. Wah. Amal Anir Music, kunni wa yessinen, zi akbar studyuwat i yeǧǧan di Urupa. Wah, wah. Bab-nnes d tarifect, qqan-as Amal, wah, ijj n producteura u manajira tameqqrant n waṭas n les artistes, waǧi d imaziɣen, aṭas n les artistes meɛrufin di lɛalam lɛarabi. Zzehwaniya, muhim, aṭas, aṭas. Ɣas Xaled, Cab Xaled, ɣas Soolking, ɣas Bof, ɣas aṭas. Layla Chakir, mamec teggit temɛamlet ak Amal, porque ssneɣ bac ad tawḍeḍ ɣar Amal, ixeṣṣ-ic aṭas les contacts, mamec teggit tiwḍeḍ bac ad temɛamlet ak Amal, wa tiri d manager-nnem? Amal tuɣa ssneɣ-t qbel ad tiri d manager-inu, tuɣa lweqt-nni Ḥasan Lkmar akidi. Maca rebda ẓarreɣ-t, manager-inu aqdim, tuɣa netmesreqa jmiɛ di ssaharat, di winat, di Rotterdam, di Amsterdam, di Utrecht. Tfehmed? Uca rebda teqqar-iyi tɛizzed xafi, tɛizzed xafi, teɛjeb-iyi rɣenj-nnem. Uca umi yecti bak Ḥasan nemsefraq d awmaten, neqqim, nxeddem d awmaten, nxeddem weḥd-s, tfehmed? Uca mserqiɣ kides, tenna-yi qa ɣari lexbar belli wa teqqimet ca winat, nniɣ-as mer texsed ad kim-xedmeɣ nnit. Tuɣa zeɛma ggiɣ-t d taḍeḥḥact. Tgit tseqsa teffeɣ nican. Tseqsa wa teffeɣ nican. Maca wellah. Merḥba bik, wah. Cem d Amal ssneɣ illa Layla Chakir meɛrufa, ɛad wa ǧi ixeṣṣ-as ɛad wa t-ɣa-iɛerfen iwdan, maca rexxu ssneɣ illa ad tawḍeḍ ɣar lɛalamiya, in ca Allah. In ca Allah, Amal ijj n manajira tbarek Allah tiweḍ. U ttmenniɣ ad tehtem cwiya Amal zi yinni iteggen lfukaha. Ara necwa ɣari bu manager. Aqqa-yi da wala ɛalik. Yak, wa ṣafi, siwleɣ ak Amal. Amal. Amal taḥnint, Amal taḥnint. Ad am-d-sekkeɣ Layla. Necc umi ruḥeɣ ɣar Urupa, awwel merra ruḥeɣ ɣar Urupa, ruḥeɣ ɣar Bruxelles. Uca ssiwreɣ ak Layla, wa ssineɣ bu dinni aṭas n les artistes, nniɣ-as, Layla, aqqa-yi di Bruxelles, mer texsed ad nemẓar. Uqsim billah lɛali lɛaḍim, ay aytma, illa aḥsen istiqbal i zemmaɣ a t-ig ca n ijjen. Teḥbez-ayi u tkarrem-ayi axir karam. Tiwi-yi ɣar ijj n restaurant, tiɣra, muhim, necc d imeddukar-inu, porque necc xseɣ ad ẓaɣ, wa ǧi qa usiɣ-d ad ssariɣ. Uca tkebba-yi akebba n yayazen. Uca xseɣ ad jebdeɣ ijj n nnuqṭa, aṭas n lmuɣenniyin d imeddukar-inu, ssneɣ-ten, mbaynihum ijj n lmuɣenni, inna-yi a weddi qa necc umi ruḥeɣ ɣar Urupa, ra d ijjen a xuya Buzyan ma ibedda kidi. Inna ibedda kidi ijj n waryaz i ufiɣ. Nniɣ-as mani s aryaz-a? Inna-yi Layla Chakir. U mbeɛd aṭas n les artistes nneɣni nnan-ayi a weddi qa tbedda kineɣ Layla Chakir, qa tḍebbar-ayi-d rxedmet n Layla Chakir, tḍebbar-ayi-d recwaɣ n Layla Chakir, tḍebbar-ayi-d taddart n Layla Chakir. Xseɣ ad seqsiɣ Layla Chakir, ma ɣam ca n ljemɛiya xayriya dinni? Wellah illa aṭas, aṭas. Tɛawen-ayi. Iwa, Buzyan-nneɣ, ura necc tekka xafi, tfehmed? Tekka xafi. Tkarseḍ umi truḥ. Karseɣ, wah. Necc ɛad tamɣart, wah. La ufiɣ, zeɛma karseɣ qbel, maca mbeɛd ufiɣ iwdan, ɛemmas ad ttuɣ rxar-nsen, in ca Allah ad xzan di di l'interview. Wah, in ca Allah qa ssnen, necc zeɛma ssnen ixef-nnes, ssnen ixef-nnes, voilà. Wenni iggin rxaḍ i Layla Chakir, aqc qa teɛtaref zzayes, qa teqqar-ac bedden akidi yayazen, bedden akidi taweḍ taṣir. Wellah, bedden akidi. Surtout Imaziɣen ktar. Imaziɣen, qqareɣ-asen zi lmenber-aya, txeṣṣeɣ kenniw aṭas, tɛizzem xafi aṭas, s umeẓyan s umeqqran. Necc d wečma-twem, d yemma-twem, d kulci. La, ini-yi wah, xunc d yayazen, u ssneɣ illa aṭas n yayazen, traḥeḍ ɣasen dinni ɣar Urupa, wellah illa tbellaɛen xak tilifun. Nican. Cem, ma ṭṭbiɛt-nnem, ma d nniyet, ma wenni ɣa yesqaqmen taddart n Layla Chakir, azem, tfeḍḍel, merḥba, tfeḍḍel. Necc ɣari ur d ameqqran. Necc tekka xafi, tekka xafi necc d tameẓyant. Ufiɣ aṭas n iwdan ggin dayi rxar, mayemmi wa teggeɣ necc rxar, ura necc, min di ggin iwdan, sremden-ayi iwdan-nni, wa di yessinin ggin dayi rxar. Tfehmed? Alors, necc, ura necc, umi d-usin, nehra menni ɣ ismawen, umi d-usin ɣar Belgique, u nniɣ-asen raḥet-iw, tessemɣar, teccem, ar ɣa iḥenn Sidi Ṛebbi. Mani yewqɛen. Waxxa ijj useqsi nneɣni. Ina di teggid rxar. Awa, nrumi xas-n iḥenn Sidi Ṛebbi, u ssneɣ-ten ijjen wa ggin recwaɣeḍ. Ɛeqlen rxar, Layla? Tnayen la. Tnayen wa xas ɛqilen? La. Layla, samḥ-ayi x ssu'al-a, yemken dayes cwiya n liḥraj, maca cem d wečma tameqqrant, u ssneɣ illa ɣam ijj n umur dayes ttasiɛ, u tessawar teqqar ṣṣaraḥa. Ṣṣaraḥa. Tnayen iman tmeǧǧed. Wah. Tfekkar bu tmerced wis trata iman? La. Pourquoi? Parce que. Parce que. Layla, ṣafi tiwḍeḍ tcarheḍ iryazen? Wa ǧi carheɣ iryazen, ṣafi, ggiɣ tarwa-inu, ijja Ṛebbi, Adam-inu d Ḥemza. Dinni ddunya-inu, dinni iryazen-inu. Wa tfekkareɣ la ɣar mrac, niɣ amdukar, niɣ wa ɣari ca. Wa xseɣ ca. Tmelled mrac ldaraja-ya? Melleɣ kulci, wellah. Ɣari tarwa-inu ḥsen zi kulci, fehmed? Wa ɣa min ɣa tegged s remrac, wa ɣa min ɣa tegged s remrac. La, walu. Qa c min ixef-nnem ḥsen, ḥsen. Ḥsen. Ini-ayi, ɣari ijj n tbergiga di imikan-nnes, u tessen di llan cmini, ttawiɣ ca n lexbar, ttawiɣ Tbergiga u radda. Tbergiga u radda. Ma ɣa min dar lqaber di Nnaḍur, la rxedmet, la lmaṣaniɛ, la lmaɛamil. Lqaber tbergiga u lqaber ɛibad Allah. La, la, ɣari ijj n tbergiga billa ɣam ijj n duo, iggwar deg ubrid, ak ijj n l'artiste, d arifi netta, maca artiste ijehd aṭas. Ɣari lexbar tegged duo ak Bef. إن شاء الله. Teggimt, tɣenjemt ɛad? Ɛad, nsujad. Tsujadem. Wah. Ca n lḥajet ad tiri d rbumba. Top. Tuh. U ɣari ijj n tbergiga nneɣni ɛad. Ɣari ijj n tbergiga illa tɣennjed. Aɣennij tɣennjed, waqed di studio ak ijj n lmuɣenni mechur aṭas di Fransa. Alrima. Alrima. Alrima ijj n artiste d ameɣrabi, meɛruf aṭas di Fransa, u yettawi-d les vues aṭas di social media. Ɣennjen ijj uɣennij netta d Layla Cakir. Cwa xum sxariɣ ca, aɣennij sriɣ-as. Sriɣ-as i uɣennij, ya salam. Nec netta d Mrabeṭ. Mrabeṭ, di Spanya. La, ggwaɣ-d ɣar Mrabeṭ. Ggwaɣ-d ɣar uɣennij ak Mrabeṭ. Rxu, ini-ayi aɣennij ak, s trata, s trata-nneɣ. Tɣennjem s trata yid-wem? Tɣennj ak Alrima, Mrabeṭ, nec. Waw. Ɛawed-ayi x ttaɛamul, mamec iga timesreqit-nnem, ma Alrima d Mrabeṭ twaṣlen akim, mac ma kisen twaṣlen? La, la, manager Amal. Manager, u Mrabeṭ mecna umatneɣ, Allah ɛemmer hada. Lmrabeṭ itɣennej s tespanyolt, ḥram, ni tunsi, ad yiri aɣennij di s tespanyolt, tafransist, tamaziɣt, niɣ s taɛrabt, min ɣa tegged cem? Netta, la, nec ggiɣ taɛrabt. Ur k-ssneɣ ci tɣennjed taɛrabt, tamaziɣt, tacerḥact, Layla Cakir, toute option, mani ma tenḍaḍ, teqreɛ yemma-s, taspanyolt, teqreɛ yemma-s. Zid min zi ɣa tɣennjed s taɛrabt? Wah, ɣennjeɣ s taɛrabt. Mrabeṭ ɛawed s taspanyolt, Alrima s tefransist. Waxxa, aɣennij i da tsemmɛed da ijj uɣennij, ya salam. D wenni, d wenni. D wenni. Nɣennej x l'um. X l'um. D lɣurba. D lɣurba. Dayes ijj n yizri, teqqaḍ bi anna, axmi teqqaḍ tfux imeddukar, axmi teqqaḍ wa qqimen bu imeddukar, axmi teqqaḍ imeddukar. La ḥbib. La, iṣebberni bklima. Nhara ma nesḥaq iwaren, porque aɣennij ɛad wa d-yeffiɣ. Itban-ay-d illa, axmi imeddukar ɣḍan c, marra imeddukar-nni dinni tuɣa i di teggar xa Layla Cakir u tuɣa nḍenna-m u ḍemɛen di ccuhra-nnem u ḍemɛen di tmenya-nnem. Kulci ɣḍa ric ma Layla? Nican kulci. Ca maɛlic, d Ṛebbi d ameqqran. Wa tufid ɣa imman? Mamec. Porque tennid deg yizri-nni, tennid am, tennid billa ɣa yemma i ufiɣ, yeɛni, yemma weḥd-s. Netta i wa iɣḍan. Netta i wa iɣḍan. Iwa, d acu ɣa iniɣ. Ku ijjen ad t-ixeḍḍ Sidi Ṛebbi, qa ca n rebɛaḍ qa ixeḍḍ-iten, waxxa wa sen-xseɣ, qa ɣasen musamaḥ karim, maca rxu, musamaḥ karim, maca ku ijjen ad iqqim di winat-nnes, di tiqqar-nnes, voilà. Učma n Bucra, tẓaret? Bucra qa di Fransa, yessetma marra qqin di Fransa. Iwa, ẓran x tilifun, anta txeddem, ɣas mmi-s, twarid. Ad t-iweffeq Ṛebbi, taḥiyya i Bucra ssanita. Layla Cakir, ad nraḥ ɣer uɣennij من بين أنجح الأغاني n Layla Cakir. Layla Cakir wa ɣas bu ijj uɣennij injeḥ. Layla Cakir di ttisɛinat. Ma d Tuɛar tuɛar, ma d Tiṭ nnec taẓermaṭ, ma d, muhim, aṭas iɣennijen, necca beɛda, aṭas iɣennijen, maca من بين أنجح الأغاني, inan jdid n Layla Cakir, huwa duo i teggi dak DJ Ḥamida. Aɣennij, tbarek Allah, yiweḍ yeggwa ɣer 47 melyun, 47 melyun bac ad t-id-yawi ijj uɣennij s tcerḥect. Ha, ijj n lḥajet tameqqrant aṭas. Mamec d-yusa beɛda ttaɛamul-nnem ak DJ Ḥamida, ma DJ Ḥamida d anda ira ɣan, ma cem i s-d-ira ɣan? La, la, netta d ira ɣan. Wa ǧi ira ɣa-yi-d nec, wa ɣas bu contact-inu, Maca dinni iwdan di Bruxelles, imdukar-nnes, ijjen iqqariwen neɣ nit. Aqa Layla, xti Layla, OK. Nnan-iyi aqa yazzu uxxam di Ǧi Ḥamida, necc tuɣa axxam-nni ɛemms wa t-ssneɣ, fehmet, twarid necc tmaziɣt wa. Maca ṣafi, ruḥeɣ ssiwreɣ akid-s, nruḥ ntecca jar-aneɣ, nessiwer kulci, ṣafi. Waxxa, ɛla dikr beɛda aɣnij, tuɣa yewqeɛ-am ijj n lmuckil nneɣni, على ما أعتقد، بين أشهر الأغاني yeǧǧan Layla Cakir, u di yarif amni yekmer, huwa Mana degga, mana zina, taran, taɛamul-nnem ak Mud Temsamani. Ɣari lexbar bi anna Mud Temsamani tewqeɛ ca jar-awem ca n ḥajet di lexras, x uɣennij-a wanita. Aɣennij iḥeyyeḥ, tbarek Allah, wa ssineɣ cḥal n melyun i ɣa yiweḍ. Ixeddem icemmem, beɛda. Aqam les fans n Layla Cakir, tgenna ma. Salam. Mud Temsamani. Mud Temsamani, wa s-xarqeɣ, necc, wa zeɛma, ma nqderc nekdeb ɛla qebri, u s-xarqeɣ s nnji n Sidi Ṛebbi. Mud Temsamani wa ǧi wa d iwci, lla. Iwca-yi. S icma beɛda. Mliḥ. Ixeddem-ayi, min d acu ɣa iniɣ, triple n Ḥmida. Fehmet? Mliḥ beɛda. Mliḥ beɛda. Maca tuɣa lweqt-nni tiweḍ 6000, raja, 6 melyun. 6 melyun, 6 melyun. 6 melyun vues. S nnji 6 melyun vues, wa d iwci walu. Wa d iwci walu. Yeɛni, maca ma kayen muckil, ma kayen muckil, ddunya. Ma kayen muckil, Mud Temsamani, maɛlic. Ddunya hanya, ma kulci da ɣa yeqqim, nnas ddunya tefna, tefna, tefna. Ccin beɛda necc tettaɣ Sidi Ṛebbi, Allah yeɣnini x rɣnuj, Allah yeɣnini. Xeddmeɣ, wallah tfekkaɣ, maca twarid lmes'uliya ɣari mes'uliya, tnayen tudrin. Tnayen tudrin, tnayen tudrin, taddart-inu, wis trata. Twarid, lḥemdulillah, Sidi Ṛebbi tɛawan-ayi. Ǧǧan iwdan kayɛatbuni ɛla bezzaf n leḥwayeǧ, fehmet? Contre necc, fehmet? Oui. Cfaya ma Layla, cfaya ma. Mi ɣa yexs Sidi Ṛebbi lɛalamin, yemken Layla tegg min wa tegg nihni, qqaren, ma yemmi tɣenna jedɛad, ruḥ sbedd, ruḥ sbeddeɣ, raḥ dawem xdem xafi. Xdem xafi, x lwalidin-inu, ca ad qqimeɣ. Les charges, tnayen tudrin di Urupa, tnayen ṭawan, wallah. Bezzaf. Layla, ssneɣ billa aḥsen aɣennij-nnem tɣennjet, parce que juma seqsiɣ cem, nniɣ-am Layla, mana aɣennij-nnem i d am-iteɛjiben, tennid-ayi Tiṭ-inu taẓermaḍt. Wah. U tennid-ayi wenni aṭarki-nni, mec as-qqaren i uṭarki-nni? Wi ɛecqen zzin xaṭar. Wi ɛecqen zzin xaṭar, wi yeggin xaṭar. Mana aɣennij wa ǧi bu n Layla Cakir, tuɣa n ca n artiste meɛruf, tuɣa tmennit, teqqaḍ-as maɛlik, tuɣa aɣennij-a necc i t-iɣennjen. Mana aɣennij? Ca n lmuɣenni, muɣenniya meɛrufa, ca uɣennij s tmaziɣt, tuɣa teqqaḍ-as maɛlik, aɣennij-a tɣennej-it Layla Cakir. Tuɣa teɛjib-ayi. Wah, ca uɣennij tuɣa teɛjib-ayi. Tuɣa teɛjib-ayi. Ruḥ a mami-inu. Ruḥ a mami-inu. La, ɣennej-it s la gamme, ɛaf la gamme, ɛaf la gamme, ɣennej-aneɣ, iwa ruḥ a mami. Iwa ruḥ a mami-inu, mami-inu. Ṛebbi wa c ismaḥ, wa c ismaḥ. Ad iwid raqar-inu, Nnaḍur-inu, ayo, deg ubrid iseyyaḥ, wa yelli finu, deg ubrid iseyyaḥ. Awa d ma ttsimiḥeɣ, ttsimiḥeɣ, mara tenwid rɣedran, wa rɣedran. Tejjid-ayi d aɣennij, d aɣennij. Ah, mami-inu, deg uqemmum n yiwdan. Ah, lɛar-nnem, deg uqemmum n yiwdan. Ruḥ a Layla. Malik riɣari, riɣari. Ej melyun u ness, melyun u ness. Irebɛa d icekkamen. Ayyo, a mami-inu. As-neqḍeɣ liṣans. Wa Buzyan-inu, as-neqdeɣ risala. Qqen aqemmum-nnem a wa nnem, tayeqqnemt uẓru d uccar a wa uccar. A yessi-s n Ṭasiret, n Ṭasiret. Ah mami-inu, wa ttarran bu wawar. Ah llif-inu, wa ttarran bu wawar. Tuɣa tmenniɣ ad ggeɣ duo ak Layla, ggiɣ ɣas lfen. Tuɣa tmenniɣ ad ggeɣ duo ak Layla, rexxu ggiɣ ɣas lfen. Ṣaḥḥa-k a gma. Layla, ختامه مسك. شكرا، شكرا aṭṭas rumi ɣaneɣ tusid, شكرا rumi tsemḥed di lweqt-nnem u tusid-d ɣari zi Sɛidiya ar da bac a kim-cejleɣ ij n lḥelqa. Ad nextem lḥelqa-ya s aḥsen aɣennij iteɛjib-ayi zzayem a Layla, mara texsed ad aɣ-tɣennjed Tiṭ nnecṭa, ẓer ma teẓra, min wa teẓri. Taɣennant i leɛdyan. Ɣari aṭas n leɛdyan a Layla. Ɣak aṭas n leɛdyan. Aṭas n leɛdyan. Ɣak cnayi. Ruḥ. Zid. Yalla, ḍraqli. Tiṭ nnecṭa ẓermaḍ. Tiṭ nnecṭa ẓermaḍ. Wa, tiṭ nnecṭa ẓermaḍ. Acuɣer i gwideɣ rumi kidi Buzyan, icrex ddreɛ-nnes u icrex muru. Ɛizzeɣ-as ixsayi, izdeɣ di rbar-inu, ya nec wa tettuɣ, netta wa d-itettu. Tiṭ nnecṭa ẓermaḍ, ssneɣ mayemmi tettru, iwmi d ayi-teẓra, iqḍiɣ am ufiru, iqseḥ lḥubb-nnes, izid ur iɣemmu, ma ɛad ad ig-nfiɣ, ddurɣ awd-inu. Thank you, thank you, thank you. Aytma suytma, tuɣa kiwem aḥsen artista di lɛalam, manaya Arrif-a. Manaya Arrif-a. Aḥsen artista di lɛalam ɣari nec, učma-tneɣ Layla Cakir. Cukran aṭas a Layla-nneɣ. Thank you. Thank you a Layla. Thank you. تبارك الله عليكم، Imaziɣen-inu, ṣḥab Nnaḍur, Arrif ikmer, tḥibbiɣ kenniw, لله في سبيل الله, kenniw iǧǧan ṭawa-inu, kenniw iggin Layla Cakir, a kenniw iḥfeḍ Ṛebbi, I love you. Niweḍ ɣa uneggar n texrast n nhar-a, wa tettum ca, abonner la chaîne, j'aime, d commentaire, u ay su'al ɣawem, ay artiste uẓum a t-id-nawi, ggemma-neɣ-t danita di Rif Trend. Ciao! Arwaḥ a nessaram kur ass ij unaẓur, anef-ac a nessefsi abbeẓ ɣaneɣ deg ur. Ad tḥessem izran ad qqimen d remtur, nessaray Arrif-nneɣ zi Lḥusima ɣer Nnaḍur. Rif Trend, dinni n tmerqa.